การมาเยือนประเทศไทยของนายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่5นะคะซึ่งถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรหลังจากการรัฐประหารแต่ว่าสหรัฐยังคงมองไทยเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคค่ะโดยเฉพาะความร่วมมือทางด้านความมั่นคงติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชัยรัตน์ ถมยาค่ะด้านหลังของผมนี่ก็คือ Capitol Hill หรือว่าสภาคองเกรสนะครับที่เพิ่งจะให้การรับรองเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่มาประจำการหลังจากที่ว่างเว้นไปเป็นเวลาเกือบ1 ปีจนทำให้เกิดคำถามนะครับว่าสหรัฐยังคงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีต่อประเทศไทยหรือไม่หลังจากที่มีประเด็นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนการค้ามนุษย์และการกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยแต่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐที่มีอยู่หลากหลายมิติถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงหลังๆจะสะดุดลงไปบ้างแต่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่างให้ความเห็นตรงกันว่าและก็ยืนยันนะครับว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยยังคงมีความจำเป็นต่อสหรัฐในภูมิภาคครับสหรัฐได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนหลังรัฐประหารที่ต้องการให้ประเทศไทยกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุดท่ามกลางกระแสต่อต้านสหรัฐของคนไทยบางกลุ่มเกรกอรี่ โพลิงผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์และการต่างประเทศของสหรัฐหรือ CSIS ซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์และวิจัยให้กับรัฐบาลสหรัฐในการประกอบการยกร่างนโยบายต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีที่กรุงวอชิงตันดีซีโดยระบุว่าสหรัฐยังคงมองไทยเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคถึงแม้จะมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์หลังรัฐประหารใหม่ๆแต่ตอนนี้มีแนวโน้มดีขึ้นWell, the initial response, I think, was, as to be expected, rather harsh, at least diplomatically, rather harsh. We've seen, I think, the relationship settle into a more normal course now. The Thai leadership understands that the U.S. isn't particularly happy, understands that the U.S. isn't going to be able to embrace a military-led Thailand the way it could a democratic one. And the U.S. understands that it's made its point. That doesn't mean that relations are going to go back to what they were before May 2014. But we're seeing a more, I think, a relaxation on the rhetoric, at least. And we're seeing certain parts of the relationship return to normal. We're still not going to see, for instance, the military relationship at the same level of comfort as it was a year and a half ago. But things are getting better. ความร่วมมือทางด้านการทหารเป็นส่วนแรกๆที่ได้รับผลกระทบหลังรัฐประหารโดยเฉพาะการซ้อมรบคอบราโกซึ่งถือเป็นความร่วมมือที่โดดเด่นของกองทัพไทยและสหรัฐพันเอกเดสมอนด์ วอลตันอดีตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสหรัฐประจำประเทศไทยที่ประจำการระหว่างการรัฐประหารทั้ง2 ครั้งที่ผ่านมาและเพิ่งปลดประจำการเมื่อกลางปีที่ผ่านมาบอกว่าการซ้อมรบร่วมคอบราโกมีความสำคัญอย่างยิ่งในภูมิภาคและยังคงต้องดำเนินต่อไป Yes, well, after the coup, there were some serious discussions in the U.S. about how to proceed with Cobra Gold. As you know, the United States normally is not very welcoming of a coup. They made that clear to the Thai government. And yet, at the end of the day, the policymakers in Washington decided that this exercise was too vitally important to cancel altogether. So they did come up with a compromise solution, which was to proceed with the exercise, but also to scale it down a little bit, reflecting the United States' political concerns with the coup. So at the end of the day, it was a compromise solution, but the most important thing is that the exercise continued because for the United States, one of our strategic priorities in the region is to encourage the growth of multilateral security cooperation. And Cobra Gold is the best venue for this type of cooperation to occur. พันเอกวอลตันเชื่อว่าสหรัฐสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารให้แข็งแกร่งขึ้นได้โดยไม่ขัดต่อความเชื่อของสหรัฐในการส่งเสริมประชาธิปไตย It's not as warm as it has been in the past. And I think that reflects mainly on the Thai side. The not anger, but the disappointment in the U.S. response to the coup. They feel like the U.S. military should have been more supportive. And
I can understand that sentiment, and I found myself explaining to my Thai friends that the U.S. military is an integral part of the U.S. government. So there's really no latitude for the U.S. military to adopt a different policy than the government has. So, there's no room for the military to continue a uninterrupted program when the political leadership of my country has decided that the policy should be something different. So I explained that to my Thai friends. I think they understood, but still there was some disappointment. They felt like maybe the U.S. had been too harsh. But I feel we can recover from this, as we have in the past, because there have been numerous coups in Thailand. And my recommendation to people here in Washington is that as soon as possible, we resume the full spectrum of our defense relationship. Most importantly, the scholarship exchange students that I spoke about earlier. I think that's one of the cornerstones of the relationship. We absolutely must have Thai officers continuing to come to the United States, learning about our country, learn about our culture, and then return to Thailand with some understanding of the United States. And I think most people that I speak to here in Washington agree with that. And they share the view that we should resume this at the earliest possible moment. แต่สำหรับเกเกอรี่โพลิงจากศูนย์ CSIS แล้วการกลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนในอดีตสามารถทำได้แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายประการ Yeah, well, first off, I think we need to be realistic about expectations here. There's no chance that the government here in D.C. accepts, kind of with open arms, a military-led government in Thailand. The U.S. isn't going to agree with the generals that this was necessary. But there are things that can be done to improve the situation. Relaxing all the bans on public gathering, halting crackdowns on freedom of expression, things like that, that would take away some of the sting here, make it seem that this isn't a crackdown, that the generals really do have the best interests of the system at heart. And seeing that the next draft of the Constitution is a whole lot better than the last one. I can't think of a single outside analyst or most Thai analysts who felt that the last draft Constitution met even the minimum requirements for democracy, much less that it could fix the ills of Thailand's political system. That kind of constitution is only going to bake in I think, anger, the frustrations of Thais who feel that they're being shunted outside of the system. And trying to keep them that way is like putting a lid on a boiling kettle. It's just going to make it explode. การมาเยือนของนายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายสหรัฐและแสดงให้เห็นว่าไทยยังคงมีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ของสหรัฐในภูมิภาคชัยรัตน์ ถมยาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน